di, hîrê, çar, ponc, şeş, hot, heşt, new, 10. 11, 12. Anlamaş nike. 31, 0, 5, 5. Rind a, se kena, wes a? Rind a, şima se kenê? Ma kî rind îme, Haq dua ve to nêkero. Namê to çik o? Mikail. Mikail o? Ya. Mikail, ti kamij taxa ma wa? Fenerbahçe. Fener, he? Fenerbahçe. Çik bahçe? Fenerbahçe. Hala bêrê tarî, sima kamij taxa ma yê? Kuy, qeda to con, bê, bê. Galatasaray a? Ya. Bê ero ti. Ti kamij taxa ma wa? Torriçî. Taximo enen çin o ke? Torriçî çik o, Torriçî Spor. Ne taximê ney çik o? Bile qesik nêkena. Ero. Fenerbahçe. Fenerbahçe ono ki? Ya. No birayê to yo? Ne ya? Çikê to yo no? Qeta imkîn. No çay nîya xunde oko, mozino? Zok. Sinirli yo ha. Ena ma qoçax o ha. He? Ya. He. Gere ti çay kena? Ayva ma meyman mi, ti ma ra çi wazena? Qeta. Ma ti qe to, ti ma de qesey nêkena, ti vana to ra çi? To ra çi çik o? Qesikun babam, babam. Babam, babam hen meke. Ti bêta ti Galatasaray ya. Onca ses to Galatasaray de esto. Namê to çik o bira? Özgür. He? Özgür. Özgül. Galatasaray esmer se kerd? He? Esmer Galatasaray se kerd? Bîye şampiyon? Ya. To maç şêr kerd? Ney. Şêr nêkerd? Maçê Galatasaray şêr nêkena? Ney. Bêta. Ê Fenerbahçe de kamij futbolcu nas kena? Qe jû kî nas nêkena. Nas nêkena? Ya. Ha. Alex, Emine, şey, Alex? Alex kamij o? Belezoğlu. Sonra Zonê xo bîra. Vonca voz de pê dî. Volkan. Kam kan? He? Beni çek. Simovic? Ha? Simovic. Simovic çik o? Biskevit? Hı? He? Biskevit. Biskevit. He? Biskevit çik o? Üzüme? Hı? Hengure? Hengure. Simorik? Payîz? Payîz. Payîz. Yok, yok. Usar? Usar. Usar, kış. Usar. Ya, kış? Öyle. Zimiston? İlkbahar. Zimiston? Zimiston kıştır. Kıştır. He. He. Yaz jî se vanî? Yazın en uzun. Hı? Usar. Yok. He, nêvanî? Amnon. Amnon. Amnon vanî. Sima ra xatir wazon. Ez son. Rind qaytê xo vê. Namê ney çik vî? Deniz. Çik? Deniz. Deniz. Hı. Destê xo mi nêdana? Babam. Destê xo bide babam ya. Üf. Zaf qabadayı. Babam ya.